Hola niños y niñas, bienvenidas a una clase más del día de hoy, viernes. El día de hoy aprenderemos y clasificaremos a los diferentes animales con los que hemos trabajado. Para empezar nuestra clase del día de hoy, ustedes van a escuchar y van a observar el siguiente video llamado Veo a los animales. Así que presten mucha atención al video porque me van a ayudar a responder las siguientes preguntas. Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Es muy cariñoso y le gusta jugar. Mueve la colita y siempre hace. ¿Quién es? ¡El perro! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Tiene un gran bigote y le gusta correr. Se sube a todos lados y siempre hace. ¿Quién es? ¡El gato! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Tiene mucha fuerza y le gusta trotar. Nos lleva en su lomo y siempre hace. ¿Quién es? ¡El caballo! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Tiene cresta roja y plumas por doquier. Pone muchos huevos y siempre hace. ¿Quién es? ¡La gallina! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Solo come pasto y le gusta saltar. Su pelo es de lana y siempre hace. ¿Quién es? ¡La oveja! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Nos da leche y manteca y le gusta pastar. Su hijo es el ternero y siempre hace. ¿Quién es? ¡La vaca! Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. Veo, ¿qué ves? Una cosa que es maravillosa y fantástica es. Si miras bien sabrás que es. ¿Les gustó trabajar con los diferentes animales, los acuáticos, los domésticos, los de granja y los de selva? ¿Por qué les gustó trabajar con estos diferentes animales? Y platíquenme qué aprendieron de estos diferentes animales que hemos trabajado. Ahora, para poder comprender mejor nuestro tema del día de hoy, ustedes van a escuchar y van a observar el siguiente video llamado Ventanas de los animales, donde podrán identificar y observar a los diferentes animales que aparecen en el video. ¡Hola, Plim Plim! ¡Hola, amigos! Plim Plim, ¿jugamos al veo con nuestros amigos? ¡Claro que sí! Veo. ¿Qué ves? Veo una ventana de color azul. ¿Quién es? ¿Quién será? ¿Abrimos la ventana? ¡Sí! Abre
Abre, abre. ¡Sí! ¡Es el cerdito! ¿Cómo hace el cerdito? ¿Cómo hace al caminar? ¿Cómo hace con la cola? Y así llama a alguien más. Veo. ¿Qué ves? Veo una ventana de color blanco. ¿Quién es? ¿Quién será? ¿Abrimos la ventana? ¡Sí! Abre, abre, abre. ¡Sí! ¡Es la gallina! ¿Cómo hace la gallina? ¿Cómo hace al cacarear? ¿Cómo hace si se enoja? Y así llama a alguien más. Veo. ¿Qué ves? Veo una ventana de color rojo. ¿Quién es? ¿Quién será? ¿Abrimos la ventana? ¡Sí! Abre, abre, abre. ¡Sí! ¡Es la vaquita! ¿Cómo hace la vaquita? ¿Cómo hace al caminar? ¿Cómo hace cuando muge? Y así llama a alguien más. ¡Qué divertido es jugar al Veo Veo! Amigos, ¿quieren ver más videos como este? ¡Sí! ¡Plim Plim! ¿Vamos? ¡Claro que sí! ¡Quiero más Plim Plim! ¡Hey! ¡Quiero más Plim Plim! ¡Hey! ¿Observaron el video? A ver, platíquenme qué lograron observar, qué animales aparecieron. Ahora vamos a comenzar a realizar nuestra actividad del día de hoy. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a crear en nuestro cuaderno un cuadro grande, abarcando todo el cuaderno. Y después, ¿qué vamos a hacer? Ese cuadro grande que logramos dibujar en nuestro cuaderno lo vamos a dividir en 4 partes. Cada espacio va a tener un nombre de los animales de granja, los animales domésticos, los animales acuáticos y por último los animales de selva. ¿Y qué vamos a hacer después de dibujar esos pequeños cuadros? Vamos a buscar en libros, revistas o incluso internet imágenes de los diferentes animales, los de granja, domésticos, acuáticos y selva. Vamos a recortar esas imágenes y los vamos a pegar en nuestro cuaderno en el lugar que corresponde de cada espacio del cuadro. Para terminar nuestra clase del día de hoy, ustedes me van a presentar en un video la actividad que realizaron, dándome a conocer sus aprendizajes y dificultades de esta actividad. Y también me van a nombrar a los diferentes animales que lograron pegar en su cuaderno. Y también me van a decir ¿qué animal les gustó trabajar más? Y por esta clase sería todo. No olviden, si salen de casa, usen su cubreboca y lávense las manos. ¡Adiós!